Haʻu mo ha ivi mei he langi ʻo tufa ke mau fonu ai. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki himi pongipongi ni, himi 552. Te u lau pē ʻuluaki veesi, kole atu ke mou hiva hokohoko mai mo e veesi 4, 5 mo e 6. Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti, mau punou atu ki he ʻAfiona. Mau tāpuekina ho huafa ʻEiki. Satai, Sihova, ʻEla, ʻEloha. Mou meʻa ē ke tau lotu. Tonga, fonua monūʻia, he ʻOtua kia Sihova, ke tau lotu. ʻA e ʻAfiona, ko e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e toko tolu, ka ko e ʻOtua pē taha. Ko e tuʻukimuʻa ʻi heʻemau meʻa kotoa pē. Ko ho huafa naʻe ʻomi ʻe he kau talafekau he kuohili. Pea ko ia ʻoku mau kei hapai ʻi heʻemau lotu mo e tauhi ki he ʻAfiona ʻi he senituli ko eni hono ua. Pea ko e tuʻunga ia ʻemau fakafetaʻi fakafonua ko eni ʻoku hiki atu he pongipongi ni. Mālō fakalao ko e fie lelei ʻa Tupou. Kingi Tupou Ono mo Kuini Nanasipauʻu, Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukalala, Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho, Tamaiki Pilinisesi, Tamaiki Pilinisi, Houʻeiki ʻo e fonua, Palēmia mo e Puleʻanga, kaeʻumaʻā e Fakamaauʻanga, kau fakafofonga fakatipilometika mei he ngaahi fonua muli, kau taki lotu mei he ngaahi konifelenisi, kau taki lotu ʻo Tonga, konifelenisi kakato mo e Tonga kotoa pē, ʻoku mau ōmi ʻo hū mo punou ke fai ʻemau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻOku fakafetaʻi atu ʻa Tonga, he fonua naʻe ʻikai maʻu ʻotua pea masiva he lelei, ko eni kuo monūʻia. Fakafetaʻi kuo mau lotu kotoa pē ʻa e ngaahi siasi mo Tonga kotoa ki ha ʻOtua moʻui, pea maʻu mo e folofola moʻui, ko e mataʻikoloa ke huluhulu homau hala ki he moʻui taʻengata. Mālō e tali lotu ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki, pea mo e poto fakalaumālie naʻa ne fakanofonofo ʻaki ʻa e fonua ni, kaeʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua mo e kau mateaki naʻa nau līʻoa mo feilaulau moʻui koeʻuhi ko e kosipeli ʻo e puleʻanga ʻo hēvani. ʻOku kei ngangatu ʻenau ngaahi feilaulau mo e akonaki moʻui ʻi homau fonua, pehē moʻui mo e laumālie ʻo e kau muiaki ki he tui totonu. ʻOku mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko kinautolu naʻe tui falala mo muimui fiefia ki hoʻo ngaahi akonaki, pea nau tuʻu he moʻoni, neongo e taimi ne fakapuhapuhaʻa ai ʻa ʻemau tauhi lotu ʻoku fai he fonua ni. Mau fakatomala fakamātoato ʻi ha fatongia tauhi lotu ne tōʻohi ki ai pe liʻaki ke fai, ʻi ha moʻoni fakaʻotua kuo mau hanga kehe mei ai pea takiheeʻi ai ho kakai. ʻI haʻamau vaivai ke fakamoʻui e laumālie ʻo e kakai ʻo hangē ko ho finangalo, ʻi haʻamau ʻafungi mo e viki homau mafai mo e tuʻunga, ka ʻikai heʻemau sevāniti mo tamaioʻeiki ki hoʻo kosipeli. ʻI ha fakalavea loto kuo mau māvaevahe ai, pea moʻua ai ha tokolahi koeʻuhi ko ʻemau siokita mo e fakafasifasi, pe ko haʻamau taʻetui mo taʻeʻapasia ki he moʻoni ʻo e moʻui pea mo e totonu fakaʻotua. ʻI he siʻi ʻemau angavaivai ke hākeakiʻi ʻa e ʻAfiona ke tuʻu ki muʻa heʻemau meʻa kotoa pē. ʻOku mau kole fakamolemole atu, pea ʻoku mau hū atu he loto ʻapasia ke fakamolemole ʻa e ngaahi angahala ʻa e lotu pea mo e fonua, kuo monuka ai ʻa e lotu lelei naʻe haʻu mo Sīsū, ʻa ia pē ʻoku kaungatonu ki homau laumālie. ʻOku mau hūfia atu ʻEiki, tāpuaki mai ʻa e lotu ʻi Tonga ke hoko ko ha matavai ʻo e monūʻia ki he fonua mo hono kakai ʻi he taʻu ʻe 200 ʻoku mau hanga ki ai. ʻEiki, tāpuaki mai ke mau fai moʻoni ʻa e lotu, ke taʻofi ʻa e mala ʻo ʻemau taʻefaitotonu he lotu mo ʻemau tauhi homau fatongia ki he ʻAfiona ʻi homau fonua ni, he afuhia ai ʻemau fānau pea mo e kahaʻu ʻo Tonga. Tāpuaki mai ʻa Tupou mo Haʻa Moheofo, ke nau kei lotu pē koeʻuhi ke monūʻia ʻenau tataki homau fonua mo hono kakai. Pea ke kei tauʻatāina mo melino ʻa Tonga, pea ke kei lotu ai pē e fonua ni ke lauikuonga pea taʻengata. Tāpuaki mai ʻa e feinga kotoa pē ʻoku fai ke mau afe mei he kovi mo moʻui haohaoa, pea ke hoko ʻa Tonga ko e hōifuaʻanga ʻo e ʻAfiona. Tāpuaki mai ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono mo e koloa folofola ʻo e senituli ua, ke huluhulu mai haʻamau hala ke mau fou atu ai, pea fakamonūʻia hono fale kaeʻumaʻā e fonua mo hono kakai. ʻOku mau mumui atu ʻa e fonongaʻanga ʻo e lotu ʻi Tonga ke tauhi mo tokoni mo kau mai ʻa e ʻAfiona, pea ke mau lotu atu maʻu ai pē ʻi he loto ʻapasia, ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau Huhuʻi mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Saame 33. ʻI he founga angamaheni, founga fetaleaki. ʻI he Tohi Tapu ngāueʻaki ʻi heni. Te u lau atu ʻa e ʻuluaki ʻo e veesi, tali mai ʻaki ʻa e ua e veesi. Te u lau atu e tolu e veesi, mou tali mai e fā e veesi. Te u lau atu ʻa e nima ʻo e veesi, te mou tali mai ʻaki ʻa e ono e veesi. Te u lau atu e fitu e veesi, te mou tali mai ʻaki e valu e veesi. Te u lau atu e hiva ʻo e veesi, te mou tali mai ʻaki e 10 ʻo e veesi. Te u lau atu e 11 ʻo e veesi, pea tau lau kātoa leva e 12 ʻo e veesi. Tau kamata. Mavava ʻi he ʻEiki ʻa e kau māʻoniʻoni. Ko e meʻa tuʻutai ki he angatonu ʻa e fakafetaʻi. Hiva kiate ia ʻaki ʻa e hiva foʻou. Tā ke mālie pea ʻai ke ongo atu. ʻOku ne manako ki he totonu mo e fakamaau lelei. ʻOku fonu ʻa māmani ʻi he ʻofa ʻa e ʻEiki. ʻOku ne fokotuʻu ʻesi ʻa e tahi, ʻoku ne fakaʻoaki feleoko ʻa ngātai. He naʻe folofola ia, pea ʻi ai leva, naʻa ne fekau, pea maʻumaʻuluta. Ko e tuʻutuʻuni ʻa Sihova ʻe tuʻu ʻo taʻengata, ko e ngaahi fakakaukau ʻa hono finangalo ʻe lauʻi toutangata. Monūʻia ai ʻa koe puleʻanga ʻoku ʻoatu ki Sihova, ʻa e kakai kuo ne fili mo hono tofiʻa. Ngata ia ʻo e fetaliaki. Mālō. Ko e folofola mei he Fuakava Motuʻa. ʻAisea vahe 26, veesi ʻuluaki ki he 9. ʻAisea vahe 26, veesi ʻuluaki ki he 9. ʻA ia ʻoku peheni ʻa hono fakalea. ʻI he taimi ko ia, ʻe fai ʻa e hiva ko eni ʻi he fonua ko Siuta. Ko e kolo hūfanga ʻoku ta maʻu ē, kuo ne ʻai ʻa e fakamoʻui, mo hono ʻā mo puke. Fakaava e ngaahi matapā, kae hū ʻa e puleʻanga faitotonu na, ʻa e puleʻanga ʻoku tauhi ʻene faitonu. Ko e loto ʻoku puke maʻu, te ke ngaohi ke nonga, ka ko ha nonga. Koeʻuhi, ko ʻene falala ki he ʻAfiona. Falala kia Sihova taʻengata. He ko ia Sihova, ko e Makatuʻu Laukuonga. He ʻoku ne ʻohifo ʻa e nofo ʻi he taukakapa, ʻa e kolo fuʻu māʻolunga. Kuo ne lolo hifo ia, kuo ne lolo hifo ia ki he kelekele, kuo ne ʻai ke lave ki he efu. Kuo mala ʻa e vaʻe ki ai, ko e vaʻe ʻo e vaivai, ko e taulaka ʻa e kau tuʻutāmaki. Ko e hala ʻo e faitotonu, ko e koto tonu sika. ʻOku ke fakatokalelei ʻa e ʻalunga ʻo e faitotonu ʻaki ʻa e fua vai. ʻE Sihova, kuo mau tatali atu ʻi he hala foki ʻo hoʻo fai fakamaau. Ko e holi ʻo e loto ʻoku fie fanongo ki ho huafa. ʻOku fie fanongo ki he fakamanatu ʻo hoʻo ngaahi meʻa. Ko hoku loto naʻe feinga kiate koe ʻi he pō, ʻio, ne u kumi hakili kiate koe ʻaki ʻa e laumālie ʻo hoku loto. He ka hoko mai ʻa hoʻo ngaahi fakamaau ki he fonua, ʻe ako faitotonu ʻa e nofo maama. Ngata ia hotau folofola. Haleluia ʻo e senituli ua. Haleluia. Taipo. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ko e hiva fakalāngilangi ʻOtua ʻoku fai. Tau kau ai pē koloaʻia. Fakafetaʻi lahi. Te u lau atu e lēsoni hoko ʻi he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, 1 vahe, veesi 25 ki he 31. 1 Kolinitō vahe 1, veesi 25 ki he 31. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: He ko e meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku ngali vale, ʻoku poto ia ki he kakai. Pea ko e meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku ngali vaivai, ʻoku mālohi ia ʻi he kakai. He vakai ʻa e ui ʻomoutolu, kāinga, talaʻehai ko hamou tokolahi ko eni poto fakakakano. Talaʻehai ko e tokolahi ko eni mālohi. Talaʻehai ko e tokolahi ko eni houʻeiki. Kehe, kuo fili ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa ʻo māmani ʻoku vale, ke fakamaaʻi ʻa e kau poto. Pea kuo fili ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa ʻo māmani ʻoku vaivai, ke fakamaaʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku mālohi. Pea ko e ngaahi meʻa fakatuʻa ʻo māmani, mo e ngaahi meʻa ʻoku taʻetokaʻi, ʻio, ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ko ha meʻa, kuo fili ia ʻe he ʻOtua ke fakanoaʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku lau ko e meʻa. Koeʻuhi ke tuku ʻene pōlepole ʻe he kakano kotoa pē ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. He ʻoku mei heʻene ʻAfio hoʻomou tuʻunga, pea ʻia Kalaisi Sīsū, ʻa ia kuo fokotuʻu ʻe he ʻOtua ko hotau potoʻanga, ko hotau fakatonuhia, mo fakamāʻoniʻoniʻanga, pea mo hotau huhuʻi. Koeʻuhi ke hoko ʻo hangē ko e tohi, ko ia ʻoku vikiviki, ke ne vikiviki ʻi he ʻEiki. ʻĒmeni. Lēsoni mei he Kosipeli, Ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Sione, 5 e vahe, 36 ki he 42 e konga. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ka ko ʻeku fakamoʻoni ʻaʻaku ko e tokotaha ʻoku lahi ʻia Sione. He ko e ngaahi ngāue naʻe tuku mai ʻe he Tamai ke u lava, ʻio, ʻa e ngaahi ngāue pē ko ē, ʻa ia ʻoku ou fai, ʻoku nau fakamoʻoni kiate au. Kuo fekau mai au ʻe he Tamai. ʻIo, ko e Tamai, ʻa ia naʻa ne fekau mai au, kuo fakamoʻoni kiate au ʻe heʻene ʻAfio. Ka talaʻehai kuo ongo hono leʻo kiate kimoutolu ʻi ha taimi, pe tala ʻe hai kuo mou mamata ki hono ʻata? Pea naʻa mo ʻene folofola, tala ʻe hai ʻoku mou maʻu ia ke nofo maʻu ʻi homou loto? He ko ia naʻe fekau mai ʻe heʻene ʻAfio, ko e tokotaha ia ʻoku ʻikai te mou tui ki ai. ʻOku mou hakule ʻa e Tohi Tapu, koeʻuhi ʻoku mou mahalo ʻoku tuʻu ai hoʻomou maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko ia ia ʻoku fakamoʻoni kiate au. Ka tala ʻe hai ʻoku mou loto ke haʻu kiate au ke mou maʻu moʻui? Ngataʻanga ia ʻo e Kosipeli ki he tō folofola ʻo e pongipongi ni. Ko e ua e folofola himi te tau hiva ai, ko e himi 417 ʻo meʻa ke tau hiva. Mou kātaki, te u sipela atu pē veesi ʻuluaki, kātaki pea hiva mai ai pē ʻi he ua, fā mo e veesi fakaʻosi. Tau vikiviki ia ʻi hotau ʻOtua, he kuo ne ʻofa mai talu mei muʻa, ko ʻene manako ke fai tāpuaki mo fakamoʻui ʻa hono kakai. Kaveinga māhina ko Sune, Tonga, fonua monūʻia, motuʻa kia Sihova. Kaveinga e malanga, tau kātoanga fakataha, fakavikivikiʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he senituli ua ʻo e lotu fakakalisitiane ʻi Tonga. Ko e potu folofola, ʻUluaki Kolinitō vahe 1, veesi 30, mo e konga kimui ʻo e veesi 31. He ʻoku mei heʻene ʻAfio hoʻomou tuʻu ni, pea ʻia Kalaisi Sīsū, ʻa ia kuo fokotuʻu mei he ʻOtua ko hotau potoʻanga, ko hotau fakatonuhia, mo fakamāʻoniʻoniʻanga, pea mo hotau huhuʻi. Ko ia ʻoku vikiviki, ke ne vikiviki ʻi he ʻEiki. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻoku lotu mo tauhi ki ai ʻa Tonga. Tapu mo e potu toputapu ni ʻoku fai ai e lotu mo e fakafeangai māʻoniʻoni. Tapu mo e houʻeiki fonua, kae ʻumaʻā e kau taki lotu ʻoku nau tokoni ʻi he ouau lotu ʻo e pongipongi ni. Tapu mo e kau muli ʻoku nau ʻi he fakatahaʻanga ni mo kitautolu, kae ʻumaʻā e konifelenisi kakato mo e kāingalotu kotoa pē ʻoku tau lōnuku ʻi he falelotu Senituli, kae ʻatā ke fai ʻa e malanga Vikiviki ʻi he ʻEiki. Talateu, naʻe fōtunga mo anga fēfē ʻa Tonga ʻi he kamataʻanga ʻo e senituli 18? Ko Tonga ko ha kiʻi motu siʻi pē he ʻŌseni Pasifiki, ʻoku fakafuofua hono tokolahi ki he toko 15,000 ki he 20,000. Ko e kiʻi piliote pē ʻa Tonga. Naʻe ʻikai ha maka kula koloa ʻa Tonga ʻo hangē ko e koula, pe taiamoni, mo e lolo, ke makatuʻunga ai ha tokanga makehe mai ʻa e ngaahi fonua lalahi ʻo māmani. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ko e koloa kanokato ʻa Tonga ʻi he mape ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻa Tonga ki he ʻOtua, naʻe kouna ai ʻe he ʻOtua ʻa e loto ʻo e kau ngāue fakamisinale ke nau folau mai ki he ʻOtu Tonga mo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e ongoongolelei hono ʻaloʻi ʻa Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu. Naʻe kalusefai ia, pea pekia, pea telio, pea toetuʻu mei he pekia hono ʻaho tolu. Koeʻuhi ko e fai angahala mo e talangataʻa ki he ʻOtua, naʻe fiemaʻu ʻe he kakai ʻo Tonga ʻa Sīsū Kalaisi ko honau Fakamoʻui. ʻOku kei fiemaʻu pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni ʻe he kakai ʻo Tonga ʻa Sīsū Kalaisi ko honau Fakamoʻui. ʻI he 1797, naʻe tūʻuta mai ai ki Tonga ni e kau misinale ʻe toko 10 mei he Sōsaieti ʻo e Kau Ngāue Fakamisinale ʻo Lonitoni. Naʻe ʻikai ha tokotaha ʻe fakaului ki he lotu faka-Kalisitiane. Naʻe ʻikai ke mateuteu feʻunga ʻa e kau ngāue fakamisinale, pea tuai ʻenau poto ʻi he lea faka-Tonga. Ka naʻe ʻikai pē ngalo mo tukuange ʻe he ʻOtua ʻa Tonga. Naʻe kei fakalotoa pē ʻe he ʻOtua ʻa e kau ngāue fakamisinale ke kei hokohoko atu pē ʻa ʻenau folau mai ki Tonga ke talaki ʻa e ongoongolelei. Ko e fuofua fokotuʻu ʻo e ʻapiako ʻo e kau ngāue fakamisinale, ko e fokotuʻu ia ʻe he ongo tangataʻeiki faifekau ko Misa Sione Tōmasi, John Thomas, mo Misa Sione Hāsione, John Hutchinson, ʻi Hihifo ʻi he 1826. Ko e ʻuhinga lahi ʻo e ola lelei ʻo e ngaahi ngāue ʻa e kau misinale ʻi Hihifo, ko e potoʻi ngāue mo e maheni ʻa e tangataʻeiki faifekau ko Misa Tana, Nathaniel Turner. Naʻe tuʻu mai ki Tonga ni ʻa Misa Tana he taʻu 1827. Naʻe maʻu ʻa e taukei mo e maheni ko eni ʻa Misa Tana ʻi heʻene ngāue kimuʻa mo e kau Mauli ʻo Nuʻusila. Naʻe kamata leva ʻe Misa Tana hono akoʻi e Tohi Tapu ki he kāinga Tonga, pea mo fokotuʻu ʻa e ngaahi ako. Naʻe papitaiso ʻa e Tama Tuʻi King Siaosi Tupou ʻUluaki pea mo e Taʻahine Kuini Sālote Lupepauʻu, he māhina ko ʻAokosi ʻo e 1831. Naʻe mokoi ʻa e finangalo ʻo Tupou ʻUluaki ʻi he taʻu 1875 ke fakahuafa e moto ʻo e fonua, Ko e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Vikiviki ʻi he ʻEiki. Ko e ui pea mo e fili. ʻI he poto taʻemahakulea mo kilukilua ʻa e ʻOtua, naʻa ne fili ai ʻa Tonga ko e taha ʻo e ngaahi fonua vaivai taha ʻi māmani, ko hono tofiʻa. Ko e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, naʻe ui ai kitautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua. Pea ko kitautolu ia, ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko hotau tala ia mo hotau ʻuhinga. Ko e ʻOtua ia ʻi hono poto, naʻa ne ui mo fili ʻa e kakai ʻo Tonga. ʻOku makatuʻunga ʻi he ʻOtua tokotaha pē, ʻo ʻikai ko kitautolu. Hangē pē ko hono fekauʻi atu ʻe he ʻEiki toetuʻu ʻa ʻene kau ako ke nau ō atu ki māmani ʻo ngaohi ʻa e kakai kotoa pē ko ʻene kau ako. ʻO pehē hono ui mo fili ʻe he ʻOtua ʻa Tonga. ʻOku ne fekauʻi atu ʻa e kakai ʻo Tonga ke nau ō atu ki māmani ʻo talaki ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻikai ke kūmuni loto pē ʻe he kakai Tonga ʻa ʻenau mataʻikoloa ko Sīsū Kalaisi, pea nau fiemālie ʻo ngata ai. Naʻa nau folau atu ʻi honau ngaahi pōpao ki he moana vavale ʻo talaki ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ki he ngaahi fonua kaungāʻapi. Naʻe ʻikai ke nau teki mo manavahē ke ʻave ʻa e ongoongolelei ki Haʻamoa mo Fisi, Solomone, pea mo Papua Niukini, mo e ngaahi fonua ʻi he ʻŌseni Pasifiki. ʻOku kei hokohoko atu pē ʻi he ʻaho ni hono ʻave ʻe he kakai Tonga ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ki he ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani, hangē ko Siaina, ʻInitia, mo e ngaahi fonua ʻo ʻAfilika. Vikiviki ʻi he ʻEiki. Ko e kakai kuo ne fili mo hono tofiʻa. ʻOku fakamahino mo fakatokanga mai ʻa e tangata faʻu Saame: Monūʻia ā ka ko e puleʻanga ʻoku ʻOtua ʻaki ʻa Sihova. Ko e taimi ʻoku makatuʻunga ai ʻi he ʻOtua ʻa e falala mo e moʻui, pea mo hono tataki ha fonua, pea ʻoku ʻikai ngata pē ʻi he mahutafea ʻa e fonua ko ia ʻi he koloa, ka ʻoku tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua ʻa e fonua ko ia ʻaki ʻa e nonga mo e melino ʻoku haohaoa. ʻOku tokanga mo fakamahuʻingaʻi ʻe he fonua ko ia ʻa e fakamaau totonu ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e fakamatala eni ki ha fonua ʻoku haohaoa, ka ko e talanoa ki ha kakai ʻo ha fonua kuo nau fakatomala mo tafoki honau loto ʻo kumi ki he ʻOtua. Ko e taimi ko ia naʻe talangofua ai e kakai ʻIsileli ki he ʻOtua, pea mahutafea ʻa e fonua ʻi he koloa, mo nau ikunaʻi honau ngaahi fili, pea nau nofo melino. Ko e taimi pē ʻoku nau talangataʻa mo fai angahala ai ki he ʻOtua, pea lōmekina kinautolu ʻe he tau mo e faingataʻa. ʻOku pehē pē mo Tonga ʻi he ʻaho ni. Koeʻuhi ko Tonga ko e tofiʻa ʻo e ʻOtua, ʻoku ui ʻe he ʻOtua ʻa Tonga mo hono kakai ke tau fakafofongaʻi ʻa e ʻOtua ki māmani. ʻOku ui kitautolu Tonga ko e kakai ʻoku moʻui ʻo fakatatau ki he folofola ʻa e ʻOtua, pea tau fononga ʻi he hala kuo tofa ʻe he ʻOtua. ʻOku ui kitautolu Tonga ko e kakai ke tau vahevahe mo talaki atu ʻa e ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi ki hotau ngaahi fāmili, ki hotau kāinga, pea mo e tokotaha Tonga kotoa pē. Ka ʻoku ʻikai fakangata pē ki hotau ngaahi kauʻāfonua. Ka ʻoku ui ʻa e kakai ʻo Tonga ke tau ʻalu atu ki he ngaahi kakai ʻi he tapa kehekehe ʻo māmani ʻo talaki ʻa e ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi. ʻI he pō naʻe puke ai hotau ʻEiki ke taki ki he fakamaauʻanga, naʻe folofola ʻa Sīsū ki heʻene kau ako, "Ko e tuʻutuʻuni foʻou ʻoku ou tuku atu kiate kimoutolu, ke mou feʻofaʻaki. Hangē ā ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu, ke pehē foki hoʻomou feʻofaʻaki. Ko e meʻa ko ē ʻe ʻilo ai ʻe he kakai kotoa pē ko e kau ako kimoutolu ʻaʻaku, ʻo kapau ʻe ʻi ai haʻamou feʻofaʻaki." Ko hono moʻoni ko e meʻa pē ia ʻe taha ʻe ʻiloʻi ai ʻa Tonga he ngaahi fonua kaungāʻapi mo e ngaahi fonua māmani. Ko e fonua ʻa Tonga ʻoku tui hono kakai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻetau feʻofaʻaki, hangē ko e ʻofa ʻa e Tamai ki he ʻAlo, mo e ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi kiate kitautolu, ke pehē ʻetau feʻofaʻaki. Ke hanga ʻe he fofonga mai ʻa e ʻOtua ʻo fakaivia kitautolu ke feʻofaʻaki ʻa e ngaahi siasi faka-Kalisitiane, ʻo māʻolunga hake ʻi he ngaahi ʻā vahevahe kuo fokotuʻu ʻe he tangata ke tau vahevahe ai. Ko e lotu mo e fakaʻamu ia ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke ʻoua naʻa tau fakafaʻafaʻahi, ka ke tau fakamāʻopoʻopo kitautolu, ʻo loto taha mo fakakaukau taha. Ko ʻeku lotu ia mo e hūfia e ngaahi siasi ʻo Tonga ʻo e ʻaho ni, ke tau fili mo fai tuʻutuʻuni ke tau taha ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e taha ʻoku tupu mei he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko Sīsū Kalaisi naʻe pekia ʻi he kolosi ke tau moʻui ai. Ka ʻoku ʻikai ko nautolu naʻa nau fokotuʻu e ngaahi siasi. Ko Sīsū Kalaisi naʻe pekia ʻi he kolosi ke tau moʻui ai, ka ʻikai ko e kau taki ʻo e ngaahi siasi. Vikiviki ʻi he ʻEiki. Ko hotau potoʻanga, ko Kolinitō, ko e kolo mo e taulanga koloaʻia mo mahuʻinga ʻi he fefakatauʻaki ʻi Kalisi. Koeʻuhi ko ʻenau fakafepaki ki Loma, naʻe fakaʻauha ai ʻe Kolinitō ʻi he taʻu 146 kimuʻa ʻia Kalaisi he kau Loma. Naʻe taki fakamālohi ʻa e kakai, pea fakatau atu ko e kau pōpula. Hili e taʻu ʻe 100, pea langa hake he ʻemipola ko Suliasi Sisa ʻa Kolinitō ko e kolonia ʻo Loma. Naʻe fokotuʻu he ʻaposetolo ko Paula ʻa e siasi ʻo Kolinitō ʻi he taʻu hotau ʻEiki 51. Ko e tokolahi ʻo e kakai ʻo Kolinitō, ko e toko ua kilu, ko e kau tangataʻi fonua ʻo e fefineʻi fonua Loma. Pea ko e toko nima kilu, ko e kau hopoate. Neongo e ngāue pōpula ʻa e kau Kalisi, ka ko kinautolu ʻa e kakai ako mo faiako ʻi he nofo ʻa e kolo, naʻa nau pōlepole ʻi honau poto. ʻOku akonekina kitautolu he ʻaposetolo ko Paula ʻi heʻene fakamatala ʻoku hā ʻia 1 Kolinitō vahe 1 veesi 29 mo 30. ʻOku tau taha ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ko Sīsū Kalaisi ʻa hotau potoʻanga. Ko e kaveinga ʻe ua ʻoku tokanga mo fakamamafaʻi he ʻuluaki ʻipiseli ki Kolinitō, ko hono fakatonutonu ʻa e ngaahi tui mo e ngaahi tōʻonga moʻui ʻoku hala, pea mo e uki ke tau falala ki he poto ʻo e ʻOtua, kae ʻikai ko e poto ʻo e tangata. ʻOku fakafehoanaki ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻa e poto ʻa e ʻOtua, ʻa ē ʻoku uho ʻaki ʻa e kalusefai ʻo Kalaisi, pea mo e poto ʻo māmani, ʻa ia ʻoku tuʻulotoloto ai ʻa e falala ki he poto ʻo e tangata, pea mo e mafai ʻo e tangata. Kuo maheni ʻa e kāinga Kolinitō mo e tūkunga fakakaukau ʻa e kau Kalisi mo e kau Loma, fekauʻaki mo e poto ʻo e tangata. Ko e poto ʻo e tangata ʻoku falala ki he tangata, mo fakahīkihikiʻi ʻa e tangata, mo feʻauʻauhi, mo siokita. Pea holi ki he mafai mo e tuʻunga ke puleʻi ʻaki e kakai. Taukave ʻa e ʻaposetolo ia ko Paula, ʻoku laka ange, pea mahulu hake ʻa e poto ia ʻo e ʻOtua. ʻOku makatuʻunga ia he kolosi ʻo Kalaisi, pea ne tataki kitautolu ke tau moʻui fakavaivai ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, mo loto taha, pea mo fakakaukau taha ʻia Kalaisi. Vikiviki ʻi he ʻEiki. ʻIa Kalaisi Sīsū, ko e hā e poto ʻo e ʻOtua? Ko Sīsū Kalaisi ʻa e poto ʻo e ʻOtua. Pea tau maʻu ʻa e poto ko ia ʻi he Laumālie ʻo Kalaisi, pe ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ʻetau ʻia Kalaisi, pea hoko leva ʻa Kalaisi ko hotau potoʻanga, mo hotau fakatonuhiaʻanga, mo hotau māʻoniʻoniʻanga, pea mo hotau huhuʻi. ʻOku tau ʻia Kalaisi pē, koeʻuhi ko e kelesi ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui. ʻOku ui kitautolu ʻe he ʻOtua ko ʻene fānau. ʻOku tau lolotonga ʻia Kalaisi. Pea ko Kalaisi, ʻoku makatuʻunga ai ʻa ʻetau ʻamanaki ki he langilangi ʻo e ʻOtua. Ko ʻetau vikiviki ia, ko ʻetau polepole ia, ʻi heʻetau ʻia Kalaisi. Ko e ʻū koloa kotoa pē ʻa Kalaisi, ʻoku ʻa kitautolu ia. Ko hotau fakatonuhiaʻanga, ʻoku fakamatala ʻa e fakatonuhia ki heʻetau feohi, pe ko hotau vā mo e ʻOtua. Ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi naʻe lilingi he kolosi, ʻoku makatuʻunga ai ʻa ʻetau fakalelei, pe vā lelei mo e ʻOtua. Ko hotau fakamāʻoniʻoniʻanga. ʻOku fakamatala ʻa Paula ʻi he kamataʻanga ʻene ʻipiseli ki he siasi ʻo Kolinitō, ko e kakai kinautolu naʻe fakatapui maʻa Kalaisi. Ko e kakai kinautolu naʻe fakaului ki he faʻahinga tapu. Ko e ui ʻo e siasi ke moʻui māʻoniʻoni. Ko e taumuʻa ʻa e ngaahi siasi ke ʻoua naʻa tau ʻauha, ka tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻI he ngaahi siasi lahi he ngaahi ʻaho ni, ko e taumuʻa ia ko e moʻui fiefia, mo e moʻui fiemālie. Ka ʻikai ko e fakamoʻui ia ʻa e ʻOtua, mo e moʻui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Naʻe tohi ʻa e ʻaposetolo ko Pita ʻo fakalotolahiʻi e kau Kalisitiane ʻi he kamataʻanga, naʻe fakatangaʻi ai mo ngaohikoviʻi koeʻuhi ko ʻenau tui. Ka ko kimoutolu ko e haʻa fili, ko e tuʻunga taulaʻeiki fakatuʻi, ko e kakai tapu, ko e faʻahinga ʻoku maʻane meʻa tonu. Koeʻuhi ke mou ongoongo atu ʻa e ngaahi lelei ʻo ʻEne ʻAfio, ʻa ia naʻe ui mai kimoutolu mei he poʻuli ki he maama fakaofo ʻaʻana. Ko hotau huhuʻi, naʻe fua ʻe Kalaisi ʻa e ngaahi angahala ʻatautolu ʻi hono sino ʻi he kolosi. Naʻe hokaʻi ia koeʻuhi ko ʻetau angahala. Naʻe tuki ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi hia. Naʻe hilifaki kiate ia hotau tautea fakamelino. Naʻe huhuʻi mo fakatau kitautolu ʻe Kalaisi ʻaki hono taʻataʻa. Ko e ʻū tāpuaki ni. ʻa hotau fakatonuhiaʻanga, mo hotau māʻoniʻoniʻanga, pea mo hotau huhuʻi. ʻE ʻikai ke tau ala maʻu ia ʻe kitautolu ʻaki hotau ivi mo hotau poto. ʻOku taha mātē pē ʻa e makatuʻunga, ko e ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu, ʻa Sīsū Kalaisi. Vikiviki ʻi he ʻEiki. Ko e fakamāʻopoʻopo, ʻoku tau maʻalali mo kātoangaʻi he ʻaho ni ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, pea mo ʻene ngaahi ngāue fakaofo maʻa Tonga. ʻI he taʻu ko eni ʻe 200 ʻo e lotu faka-Kalisitiane ʻi Tonga, ʻo makatuʻunga ʻi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi pē ko e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua mo ʻene mohu ʻi he meesi mo e kelesi, ʻoku kei hokohoko atu pē ʻa Tonga ʻo ʻikai ke mamoto. Ko e fonua ʻoku tuku mo momoi ki he ʻOtua, pea mo e kakai ʻoku taha ʻi he ʻOtua. Ke tau lotu. ʻEmau Tamai ʻoku ʻi hēvani, fakamālō atu homau huhuʻi ʻo makatuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Tokoni kiate kimautolu ke mau moʻui mo nofo maʻu ʻi hoʻo melino. Tokoni kiate kimautolu ke mau moʻui mo nofo maʻu ʻi hoʻo poto. Tokoni kiate kimautolu ke mau moʻui mo nofo maʻu ʻi hoʻo fakatonuhia mo hoʻo māʻoniʻoni. Tokoni kiate kimautolu ke mau moʻui mo nofo maʻu ʻi hoʻo ʻofa. Tauange ke taumalingi mai hoʻo ʻofa ʻi heʻemau ʻofa ki he kakai kehe. Vikiviki ʻi he ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e folofola himi hono tolu ʻa e lotu fakafetaʻi ʻo e Senituliu ʻa e lotu, ko e himi tānaki 15. Te u sipela atu ʻa e veesi ʻuluaki, pea kātaki ʻo hiva mai pē ʻa e ʻuluaki, ua, mo e tolu. Mou meʻa ke tau hiva. Himi tānaki 15, veesi ʻuluaki. Tonga fonua monūʻia, he ʻOtua ʻaki ʻa Sihova. Maʻu he koloa mahuʻinga, ko e lotu ʻo e fakafolofola. ʻOku mau hanga pē ki tuʻa, mālō hoʻo ʻofa homau fonua. kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimoutolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e kakato ia ʻetau ouau malanga fakafetaʻi ʻo e senituli ua ʻa e lotu. Pea mo e tō folofola malanga. Ko ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono. Pea mo e kaveinga malanga, tau kātoanga fakataha ʻo fakavikivikiʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he senituli ua ʻo e lotu fakakalisitiane ʻi Tonga. Pea mo e lava kakato ai pē ʻetau polokalama fakamafola hangatonu ko ia ʻo e pongipongi ni, pea mei he falelotu Senituli, pea mei Saione, mei loto Nukuʻalofa. Fie fakamālō atu ai pē kia ʻAtiu Kauli pea mo e kautaha A Kauli and Sons Limited, pea foki kia Nauma pea mo e kautaha ʻa e New City Comfort Zone mo e Party Rental, pea foki kia Robina Nakau pea mo e kautaha Fexco Pacific Tonga pea mo e Western Union, pea ki he ʻEsia Ola Quality Furniture ʻo Haveluloto, pea mo e Dateline Transim Shipping, pea foki ʻa e fakamālō kia Tautaʻa ʻi Pakulaʻa pea mo e Kosilio ʻa e Lausiʻi pea mei Hihifo, pea ki he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, fakamālō atu ki he Potungāue Sitetisitika ʻa Tonga pea mo e kaveinga tohi kakai, ʻio, ʻaho 30 ia Nōvema. Pea ʻoku ʻoatu ai pē ʻa e fakamālō ki he fakafofonga kakai ko e vāhenga Tongatapu ʻuluaki, Honourable Tēvita Fatafehi Puloka. Fakafofonga atu e kau fakafatungia ʻaho ni pea mei he Letiō mo e Televīsone Tonga. ʻI he pongipongi ni, ko Temesia Nemani, pea foki kia Francis Mailangi, ko Lupeolo Tamoʻua, ko ʻAsusa Takeuchi San, pea foki kia Soni Vavahi Lama, pea mo Vaimoana Lautaha Moli, pea foki kia ʻUsaia Skin, ko au Kervin Lea, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.